Topa kammal simkhawm liailiai in ah, tua tak ciangin ah tukik pan ni maw, tuni in ah simkhop ding. Tuni thulu ding pen, thulu ding pen a manpha mahmah Pasian hong makaihna cih, Topa hong makaihna thu gen nuam hang in ah, Paikhiatna lian 13 a neu 21 le 22. Vekin a simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Amaute sun hi taleh, zan hi taleh, khualzinin a pai theih nadingun, sunin amaute lam a lak dingin meikhuam khat tawh, zanin amaute khuavak a pia dingin meikhuam khat tawh amaute mai-ah Topa a pai hi. Sunin meikhuam le zanin meikhuamte mite mai-ah om tawntung hi. Lungdam ei, tukik ni ei leh lungdam ei. Tuni-ah Topa kammal pulak ding bang hi peuhmah ding ci-a thu ngen ka nget leh Topa in ah Israel mite suna meipi le zana meikhuam tawh a makaihna thu Topa in hong lak lian. Tua ahih man tunin Pasian i hong makaihna a thupit mahmahna thu, tua thu a gen nuam hang in ah, dena piakkhiatnate le dena i gente pen a nunung lamah gel ding hi hang. In ah Pasian i hong makaihna, guai, Israel mite khawng zong maw, Topa in a makaih dan i et takteh Pasian in pen a lamdang mahmah. Israel mite, ama mite pen kum 430 sung Egypt ah saltangsak. Tua panin ah Mosi zangin samkhia. A tua Mosi zanga sal pana samkhia pen nui hiuhiau sa in paikhiatpih ding hi napi in gimna lianpi 10 tungsak. Khatna pen bang gimna hiam cih leh sisan tawh gimna, nihna uiphuk gimna, thumna thokang gimna, lina thopi gimna, ngana ganhing natna gimna, gukna meima tum tawh gimna, sagihna gialpi tawh gimna, kuana kauphe tawh gimna, 10na khuamialpi tawh gimna, 11na pen tacil sihna tawh gimna. A mite paikhiatpih dinga a sam ngaungau Topan tua teng thuaksak mawk. Tua lai-ah bang kimu hiam cih leh, khatna Pasian in ama tate pen, ama sunga a nungta ngeungeute pen haksatna pana hong hem kei loin, haksatna pen hong phulsak in, haksatna sungah hong kepna a kilangsak nuam den na hi maw? Topa in hong telsiamsak ta hen. Dena meikhuam le meikhuam a man, nong lak thei ding hia, i nu? Hih pen meikhuam. Hih a mei, hih pen dena, hih pen mei, hih pen mei hi ei maw, mei. Guai, Israel mite mi bangzah i ta Egypt pana a paikhia liana, numei naupang pha lo a cih bangzah lian ei ta vekin? Teng guk. Israel mite Egypt pana a paikhiat un ah, numei naupang a pha lo cihte teng guk hi in, numeite teng guk mah pha hen la hileh, naupang teng guk mah pha le bel tamzaw lai ding, eite naupang tamzaw lai ding ci leng, teng giat khawng phasak lehang. Teng guk tawh, guk, 12, teng giat tawh gawm leng bangzah pha ding? 22. Idea. 20 maw? Teng 20. Hi lel maw kai. Tua teng 20 a pai miaimiai pen ni nakpi taka a sa. A Lai Siangtho na sim leu cin lamdang ka sak Pasian zia pen, Israel mite pen Filistia tawn le ni li sung kima tun ding hi ci ai ve. Egypt pen. A yang ni li kima tun ding pen kum 40 Topan sawtsak mawk. Ngaihsun lehang, a Lai Siangtho sungah zong om lian ahi ve. Tomno khata a tun ding uh hi, tung thei hi ci. A yang Topan sehnel gamah kum 40 tawnsakin tungsak hi ci mawk ahi. A bang hang hiam cih leh, ni li sung khawngin, ni 10 sung khawng tung leh Topa geelna le Topa zia tua sungin tel zo lo ding ahih manin kum 40 a pai takteh Pasian geelna le Pasian lamlahna 100% a a tel ciang Topa a lung a damna hi pan mawk hi. I nuntakna sungah guai, no na bang ci uh diam? Khat veivei thu khawng ngen ngeungau in, ngah pah nuam a i ngah pah khol lo om in, ngak cihtak a ngaksak ngeungau khawng in, tuate pen le a nungsang takteh ciltaka Topan tua a thupha i zek ding a deihna hi mawk. Tuni-a thu ngenin tuni-a ngah pah leng, tua ka hih zawh man hi, ka tua cih man hi, ci kha ding hi, ci-a Topan hi kei, kei hih zawhna hi cih i tangko dia deih luat mana Topan hong ngaksak ngeungau hi zel hi. Tomno sunga a pai a tung ding pen kum 40 sawtsakin, tua takah koi lai tawnsak uh hiam cih leh lui panga ni liap a pai ci lo hi ve. Sehnel gamah pai cih takteh nambat khatna ah ni sa lua mahmah ding. Tuni aircon vot sungah om hi ve. Aircon vot pen dai khipkhepin mi tawm leng vot cih takah votin, mi tamin gamlum lehang hong a vot keuhkauh hong bei hi. A hiang hi takah tun ken hih khosilh zo kai ve lai-ah hun zanga a pualamah nai khat sung khawng inn pua vom ding hi leng hih peuhmah a silh a kisilh zo vet lo. Tua ei level ah Kawlpi khawngah, Kawlpi ah kum 10, Kawlpi ah i lam pai ma ka om uh kum 15 khawng phai cianga Kawlpi ah pen a huih nangawn lum liang hi ve aw. Paito leng sukhen tai tun takteng vot hiuhiau in hong nuam lua peuhmah in, lawmte bangin sukhen tai tung leng pu thuat khempeuh in hong taisan hi ci liang hi. Kawlpi ah nak lum lua mahmah kigen thei lo. Inn sungah aircon cih khawng ningniang peuhmah kuaman a nei zo hi lo. Lum cih taka lum, an sa ne lai, tui sa dawn lai. Tua laitaka thokangin tha ngah lai. Tua pen phun nading om vet lo, bang hang, teel ding option dang om vet lo, ai cia phun nading om lo. Thuak cih taka thuak. Israel mite Egypt pan hong pai inah Canaan gam a tun nadingun ni 10 kimkim a tun theih nading lampi om ta le Topan kum 40 a paisakna pen bang a lungtang 100% a tuak ding Topan a deihna hi mawk. Min visa a seu ciang khatvei a ngah lengleng napin kei bang thumvei bang ngah loin lamet khempeuh bei, thanuamna khempeuh bei, i teci pansa khempeuh i maizum. Tua khit takteh Topan hong ngahsak phing panin hong ngahsak vanglakteh eima Pasian nasem mi a sawm a, a tampi a na tungin a hiang ei khatvei nia a tungtungte i misap zah America gamah pastor misam om nai lo ding hi kici liangin 60 sitset America gamah hong pai a ciah kik khin. Tua teng Topan a deih mana tua visa vai-ah ngah pah lo ang tang koih a khitui naptui luang koih pen tun a phi ken thei kai tun. A phi thei kai. Ka seuh tung khawng ngah pah latlat leng mi khat mahmah zong USA gam tun lo ding a kiam kilamin kai ve. Israel mite zong Topa nang loin maw, Topa nang loin maw, Topa nang loin a cih theih nadingin Mosi bangin haksa sa luai cia tawpna bang ci ta, Topa nong paipih kei leh kei pai zo nawn kei ning ei, ka maban haksa ei, nisa ei, khasa ei, ka mi to genthei ei, dangtak ei, gilkial ei, lungkham ei, thanem ung ei Topa, nang lo tawh ko pai zo nawn lo ding, nong paipih kei ding leh hih lai-ah kei hong thatin hih lai-ah om ding a cih takteh Topan a la zawzen. Mawk, Mosi, lunghimawh kei o. Keima hoihna na mai ka paisak ding hi. Ka dik nopte tung ka dik lel dinga, ka hehpih nopte tung ka hehpih ding hi. Mosi lungkham kei lua in, nang a pai ding hi lo. Na mai-ah ka hoihna ka paisak ding hi Topan ci tangtang mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pasian hoihna i mai-ah pai hi photphot. Israel mite hih lai-ah mihing teng guk, a vekin a teng 10 le teng 20 kim a pai miaimiai pen. Guai, Kawl lukhu khat tek khu ding ci le zong, tua Kawl lukhu naupangte amau a di pua zo lo di ven. Kum 40 sung Kawl lukhu khu ding ci le bang cih ding. kum 40 sung lam pai ding. Egypt pan Kanaan kikal ah giahbuk, giahphual, phual bangzah sat uh hiam cih leh, phual 42 ah sat uh hi. Egypt pan Kanaan kikal ah giahphual, phual 42. Tun Upa Khamta hong ciah in ah, Tedim pan hong pai in Kawl ah zan khat hong tam, giahphual khat, Zangkong ah giahphual nih, tua panin ah Singapore ah giahphual thum, tuate Chicago ah giahphual li. Giahphual li a tai 10,000 val hong tung ahi ve mah. Giahphual li. Israel mite pen pai zenzen le ni 14 khawng a tun phei ziau ding pen kum 40 pai in giahphual, phual 42 ah sat uh hi. Topan tua sun a kha thusim tampi tak hilh toto, hilh toto, hilh toto, hilh toto, hilh toto ahih manin ah Israel mite pen kawl lukhu pua ding cih leh a pua zo lo a dimam ding. An phel pua ding cih leh a pua zo lo a dimam ding ahih takteh Topan leitung an tawh vak na vet ding zong Topan ngaihsun vet lo. Ngaihsun o. Leitungah nang hong kivak dingin na tuatteh, leitungah nang a dingin na leitung lampi hong kihong ding na tuat leh haksa mahmah ding hi. Topan leitung lam pan haksa hangin ah vantung pan an nangawn a khiat zopa Topa hi. Tun mai kum ciang zin do nading, mi tul kim zin do nading pen i koici do tam cia khat veivei kei beng ka ngaihsut takteh ka lungkham in, ahi hang Israel mite teng 20 lampi a salim penpen vamim sa tawh, an lim penpen mana tawh a vakpa pen tu dong eite Pasian hi lai hi. Khut beng dih dih, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Salim pen tawh a vak, an lim pen tawh a vak. Tui nangawn zong a lim penpen buannawi lak pan hi lo, suangpi kawm pan a tak keuhkeuh tui lim pen tawh a vak Topa tuni dong eite Pasian hi. Na nuntakna zong Topan a kisap leh van pan mana hong khia ding a, a kisap leh sa hong khiat ding a, a kisap leh tui hong khiat ding a, Topa hong vaknate pen mawk guai, a lim pen, a hoih pen hi den hi. Tununga Nashville ah numei conference pi ah ante uh lim thei lo mahmah cia. Nupi pawl lim sang maw tuan? Paite lim sang maw? Lim cih taka lim. Ahi zah an lim pen a bangci, a bangci vak uh peuhmah dia cia. Ka va kan hiauhiau leh amau Nashville ah an vak inn, ei pawlpi pana innkuan nih, an huan thei seuhseuh innkuan nih na om. Tuate khat in nitak an vak huan, khat in zing an huan in, tua pen bel a pawlpite peuhmah hi cia zong tang lo in ah, amau a pakan, a sikkeu na donga amau a veka ready sakin lui lian dingah amau koih in, pawlpite in a huh le a lui huh bekin nek lian in, tua pen eite i duhnam hi lai sawnsawn. Eite duhnamte amau huan thei lai. A zasan khawng pa hi lai mawk a cia. Hih khua sungah tuate bel amau a kham khamawh sam kei cinin, tua an huan dingte in maw. Hih khua sungah an sai khawng ka va dawp kawikawi teh, mi tul bang a dingin ah an nek khat bangzah in hong pia zo ding uh hiam ka cih takteh, a tawm pen tampi tak tangtung e. Tawm pen tampi tak hong tung. A mawng bel gen lo ding mam ci le. Tua mai kum cia i an huan cial dite na za kha liai cia maw. Gen lo se ci ciat dih la pan a mawng pen. Tua le Nashville a te kiangah mai kum ciang ko BZCC pawlpite in zin tul, a 1000 bang vak ding ko teh. Tua takte tua no tua an lim hi za a lim pen no nong huansak thei dih uh hiam ci le, kingah lua hi ci. Tua le nek khat bangzah a no hisak zo ding ci le, no a ding peuhmah buai om lo ding. Sikkeu ko a vekang hong vaihawm ding. Pakan a veka vaihawm ding. Lui lian dinga hong koihsak ding. No tat ding om vet lo. Tua pen hong gen ni mate ka dih bang ko zia nei ve. 15 ai tam, ai ke 12 ai tam, ai ke 10 ai tam ci. Tua pen tam na sak luat khak ding la lau i hong ci. Bang zia ka cih leh, pek 7. Pek 7 ci maw. Ka lai sai, ming khat pek 7 ci maw. Tua ka zak ni pen, mai kha te zin do ding, a do, kido zo lian ei ci ka lungsim a khentat lian kai. Mai khate zin kido ding zong kido zo lian hi ta hi. An nek guk. Zin tun ni la mi tam lo lo ding. A ciah ni mi tawm zaw lai ding cianga. Tua teh ka tuatte ka laisai. Tua ni a ka lungsim bang bang khentat kiam cih leh ka laisai. Aw Topa, nek khat bang pen nak ko innkuan in nek khat nak sik lo mahmah pah zen nu ngei ci hi pah lian mawk hi. 10,000 tung dek lo, 8,000, 7,000 kim khawng tawh mi a tul a tul an kivak zo ding hi mawk. A sumtang ka neih kei liang credit kai liangin nak vak kivak, nak vak lo ding hi cia lungsim a khentat nang lut pah lian. Mai kha kik banga zin kido ding liang a kivak zo tak ka lungsim ah kizawh nang om zen ahi ve. Bang hang, Topa in a tuate pawl zong nela ka cita Israel mite teng 20 kim lam pai ding pen lampi a nisa lo ding, dangtak lo ding, gilkial lo ding cih a makaite nak lungkham ta leh Topa in a lungkham luat mah vua vanpah pai mawk hi. Halleluiah, khut beng dih nei, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah suna meipi, meipi in bang teng sem? Mihing teng 20 kim tungah meipi in bang sem? Khatna ah ni liapsak. A ni liap a lum citaka lum pengpang hi lo. Nihna votsak dikdek. Topa in mipi teng 20te pen nisa thuak dingin paisak ngam a, ahi hang nisa a thuak khit takteh nisa tawh haksatna thuak lo ding Topa in a liah ding vaihawmpih hi. Pasian ama tate pen maw guai, haksatna phul dingin hong phal a, ahi hang a phul ding a i kizawh takteh hong van leuleu hi. Hong van leuleu hi. Sehnel gama pai dingin Topan phal a, ahi hang sehnel gama a kangtum dingin Topan phal lo hi. Shadrach, Meshach, Abednego te meiphual sik dingin Topan phal a, ahi hang meiphual sungah kangtum dingin Topan phal lo hi. Israel mite Topan ni 10 a tung dingin paisak thei Filistia tawn leh. Ahi hang zia pek tawna sehnel tungah kum 40 a pai dingin Topan phal a, ahi hang kum 40 pai-in kum 100 pai ta leh lamdungah a kem dingin Topa kizo hi. Topa lamdungah a kem dingin kizo mawk hi. Suna meipi, khatna liapsak dikdek, nihna votsak dikdek ahih teh BC 1446 in Topa na aircon zang khin ta hi mawk hi. Ei teng a dingin aircon tu laitakin ah i zat a nop mahmah pen tuma kum 3000 kum 4000 lai-a Topa in aircon zang khin ta hi. Meipi. Nitak teh khuamial, khuamial ciangin a lam a lak dingin meikhuam omsak a, meikhuam in bangteng sem? Khatna lampi vaksak ding, nihna ah khualumsak ding hi leuleu hi. Pasian in a mite pen vak cih taka vak in, Egypt pan a pai uh takteh haksatna nam 10 phulsak in, haksat khit takteh sehnel siksak in, a sehnel gamah ni a sat ciang meipi tawh dal. Na en leucin pai pheta dal ci lo ahi ve. Pai pheta dal hi lo, paisak in, tuate a gim uh takteh a dal hi pan hi. Tua meipi le meikhuam pen van le na dan dinga i ngaihsut leh a Lai Siangtho bang gen hiam cih leh, Topa in ama makaihna, meipi le meikhuam a makaihna, a vantung mite, tua a makaih vantung mite ci mawk ahi ve. Tua pen meikhuam le meipite pen, a vantung mite pen meikhuam le meipi a kilang na hi mawk in, tua a makaih vantung mite pen a nungah Egypt mite in hong delh ciang, Israel mite in Egypt mite a nungah hong delh galmuai manin a lau mahmah takteh, Topa in tua a mai-ah a makaihna meipi le meikhuam pen Israelte nungah koih ziau in ah, Israelte nungah koih takteh tua meikhuampi pen khuamialpi suaksak in ah, Egypt mite in Israel mite mu nawn loin, Israel mite in zong Egypt mite mu nawn lo ahih manin ah, muhna pana launa pen Topa in a dal dingin a laizang vuah Topa in koih mawk hi. Tua pen koi lai tun ma? Egypt pan pusuak khinta, San Tuipi kikal ahi ve. San Tuipi koici kan ding cih a lau mahmah laitak lian vua meipi khiatsukin, a lau mahmah laitak vua meikhuam khiatsukin, tua takteh hih San Tuipi a launa linna ding khempeuh Topa in a hot nadingin hih lampi a honsak hi mawk hi. Suna meipi, zana meikhuam. Mihing teng guk, numei naupang pha lo teng guk. Pasal, numei teng guk pha lai ding tuat lehang, naupang teng giat bang pha ding tuat takteh, teng 20 pen Topan a liap zo dingin meipi kaisak zo a, teng 20te lampai zawh nadingin Topan dat mei leisak ding le zong leisak zo mah in tah hi hang, meikhuampi tangsak zo in, dat mei khempeuh lakah a gol penpen Topa pen Israel mite a makaihna meikhuampi hi mawk hi. Tang ding, lum ding, liap ding, vot ding. Topan hong makaih nopteh ama mite pen mi tawh kibang lo deuh khan Topan hong makaih hi se hi. Hi se hi. Ute naute, hih thu ka ngaihsut ciangin khat veivei khawng Topan hong makaih zo mah a tam maw cih khawng ka ngaihsut nam takteh ka laisai. Topan a sep nop hun a tung nai lo bek hi in sem zo hi. A sep nop hun a tun a i ngak siam ding thupi, ngak lah lo lo ding, la ngak khial lo dingin Topa sep theih dinga hun i piak ding thupi bek a, i piak zawh nak leh Israel mi teng 20 kim meipi tawh a votsak, meikhuam tawh lam a lak Topa pen tuni donga eite Pasian hi mawk hi. Khut beng lai ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Muanhuai mahmah, muanhuai mahmah hi. Hih lai-ah, hih Topa kammal Lai Siangtho sungah thu thum a thupi mahmah. Khatna ah, Pasian in ama mite maban kitat lo dingin makaih hi. Suna meipi tawh makaih kei leh Israel mite lamkalah genthei in, bah in, puk in, thanem deuh manin suna a liap dingin meipi tawh a makaihna pen a maban uh kitat lo a, a kalsuan nading cihna hi. Zana meikhuam tawh a makaih leuleuna pen khuamialin pai thei nawn lo cih om loh nadingin meikhuam tawh a makaihna pen a khualzinna uh kitat lo ding, nawtsuak ding, hanciam ding, gualzo ding, mainawt ding cihna hi mawk hi. Cihna hi mawk hi. A nihna kha thusim pen bang, Pasian lamlahna pen bukim lamlahna ahihna kilang a, meipi liapin vot hi mawk ahih teh, a mite pen, lampaite pen a pai hangin sun nisapi nuai-ah vot hilhial a, a pai theih ding Topa na koih mawk hi. Zana khuamial mahmah sungah khuavak bek hi loin a lum hiuhiau a, khuavot mahmah, zante vot mahmah leuleu ahih manin a vot takteh nuamtak a khuavak ah a lum hilhial a pai thei ding Topan a makaih hi a. Tua pen koi lo, a kikal, koi lai-ah tua kikal makaih deuh hiam cih leh San Tuipi le Egypt kikal ah makaih deuh hi. A mai vua San Tuipi om, a nung vua Egypt om in, tua kikal mah lungkhamna lianpen ahih manin Topan tua kikal ah makaih a, tua a makaihna tawh San Tuipi hong kan uh tak ciangin Topan vak cih takin vak kipan ta a, manna a khiat hun om in, vamimsa khiat hun om in, suangpi pan tui a pulsak hun om in, Topan makaih cih takin a makaihna pen kipan leuleu hi. Nambat thumna ah, Pasian ompihna pen a kizom denden ahihna Topan kilaksak hi. Gentehna bangin suna meipi bek khawng tawh makaih henla, hi mawk leh a zan takteh khuamial kei le bang cih ding. Topan ama tate pen maw a makaih takteh a kizom diudiu a makaih nuam ahih cianga, suna a makaih pan zana zong makaih hi. Halleluiah! Halleluiah! I lungdam laitaka hong makaih pan i lungkham ciang zong hong makaih hi. I haksat laitaka hong makaih pan i lungdam ciang zong hong makaih hi. Sun beka hong makaih nuam Topa hi loin, zan khuamial laitaka zong hong makaih nuam Topa hi. Topa muang mite pen sun ta leh zan ta leh i lampai dan a kibang dingin Topa in hong makaih zo cihna hi. Suna na pai zeuzeu thei bangin zan ah zong a pai ziauziau thei dingin Topa in hong makaih a. A tamzawte bang pen sun ah nawngkai loin a zan takteh haksa sa. I mawtaw khawng guai tuat ve vua. I mawtaw khempeuh a mai man om kei leh zanin i hawl ngam het lo dih ve. Mawtaw nangawnin a mai man a neih pen bang, zan a lam pai nadinga to a kikoih ahi mah bangin ah, Topa in ah Israel mite sun a meipi tawh a makaih pan, zan ah makaih kei leh a mite lamkal ah khawlcip ding, maban kizom thei lo ding te ci-in Topa in zan a meikhuam tawh a makaihna pen sun le zan Topa in hong makaihna kikhel lo hi mawk hi. Na nuam ni-a hong makaih Topa in na lungkham ni-in zong makaih ding hi. Na thahat ni-a hong makaih Topa in na thanem ni-in zong makaih ding hi. Na cidam ni-a hong makaih Topa in na cinat ni-in zong makaih ding hi. Na guallelh ni-a hong makaih Topa in na gualzawh ni-in zong makaih ding hi. Khut beng ni, halleluiah, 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 halleluiah. Tua ahih manin hong makaih Topa i hong makaihna a kibang den hi lel. Ka laisai lupna tunga cina a na thumthum laitaka hong makaih Topa in na dam zeuzeu ciang hong makaih ding mawk hi. Pasian hong ompihna khawng pen guai, tel lehang a lamdang hi mawk hi. Elijah kiangah Topa in bang ci ai ta, vantungmi in ah Topa in hopih in, Elijah aw, tho inla, na gei-a suangsa tunga ante ne in. Bang hang hiam cihleh na lam pai nading lam sau lua ahih manin na gilkial ding hi. Tua ahih manin hih ante la inla ne inla, Moreh mual lam manawh in, ci-in Topa in hopih a. Elijah zong hong tho in, a gei-a va a kipuak suangsa tunga ante hong ne in, tua a gilvahna tawh Pasian mual Moreh hong tung ahih manin Pasian in a lungtang ama tung tusakin, sihna a ciam kha lo, haksatna namkim a ciampa ama tungtawnin nuntakna tampi tak Topa in kilamdangsak hi. Sun beka hong makaih nuam Topa hi lo hi. Zana zong makaih nuam Topa hi. I maitai laitak beka, Topa ka lungdam, teci pan dinga i dian ziahziah laitaka hong makaih bek nuam Topa hi loin, i lungkham ngeungau a, cina a, i thanem mahmah laitaka hong makaih veve nuam Topa hi mawk hi. Guallel i kisak laitak hong makaih Topa, guallel i kisak laitak hong makaih Topa. Nen leucin, inn thunget la khawng nen leucin, tu laitak ka haksat laitak uh in, cia inn thunget la om khol lo sam ahi maw? Tu teng ka haksatna uh lian lo mahmah in ah, inn thunget hong la ung a ci khawng zong tam khol lo hi ei. I lung a dam ciang inn thungetna khawng zong kila zaw deuh. I lawhcin ciang kila zaw deuh. I tuahphat ciang kila zaw deuh. I daupai ciang kila zaw deuh. I gualzawh ciang kila zaw deuh. Ahi hang gualzawhna hong makaih Topa mah in haksat pen laitak zong hong makaih ding ahihna pen a mi Israel-te tungah Topa in kilangsakin, sunin meipi, sun a makaih ding koih, zana meikhuam a makaih ding koih. Bang hang? Sun le zan nang a dingin a kilamdan hang Topa hong makaihna kibang ding cihna hi mawk hi. Dena upa Khamta in teci hong pan bang pen a Topa makaihna hi mawk ahi ve. Topa aw, kum 20 bang kiciah lo mawk ahi takteh, paden pauh lam a nong tutsak kei mawk leh nangma bawlsa leitung kimvel a ka zin hangin ah bangmah mu lo ding ka te cia, a pai lama mu kha lo ahi cia thu hong et leh a ciah takteh Kawlpi pana paden pauh a tuto suak, hong tun dong tuto suak ci liang hi ve. Kawlpi pana paden pauh a Topan tusak pa, tua banga mu nuam lawmlawm nai ta, ka laisai Khamta, tu aw cia Topa vaihawmsak ahi ve leh. Hih banga mu nuam lawmlawm nai leh a paden pauh a tu aw cin a mun khempeuh tusak in ta takteh, ka laisai, i feeling khat bel maw, kibang lo nong mah hi ve. I nuai en leng ka laisai, mei bekbek a kang phiupheu tungah a nai 10 bang i len takteh, Topa bawlsa thupha leitung pen a kilamdang. Pasian ompihna leitunga Pasian bawlsa pen a lamdang in a kimu mawk ahi ve. Ahih manin Sia Thang San in ah gamdang ka pai masak lai in ah ka ngaihsun in, hih sik tawi 40,000 mang a gik vanvan khat dom ding hi leh, hih teng a gam khat pan gam khat kuaman dom zo lo ding a cin ka ngaihsunsun in, Topa hat taktak mah cia hih sik lumpi tawi 40,000 bang a gik pen leimong khat pan mong khat dong dom zo vava na hi teh, kei bel zang hong sa ngel ni teh maw Topa ka ci ci ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa sik lumpi tawi 40,000 val a gik leimong khat pana mong khat a dom veuveu zo pan eite hong dom nuam peuh leh hong dom zo lo ding hi mawk hi. Topan zang hong sa lo mahmah ding hi mawk hi. Tua ahih man tuni-in ah hih kha thusim, amaute in sun hi taleh, ai ve lai a thupi, sun hi taleh, zan hi taleh, khualzin in a pai theih nadingun, halleluiah, ka mite a sun vuah zong pai ding, a zan vuah zong pai ding, a cidam ni un zong pai teitei ding, a cidam loh ni zong pai teitei ding, a gilkial ni vuah zong ka maipha zong ding, a gilvah ni zong ka maipha zong ding, a lungnop ni vuah zong ka maipha zong ding, a lungkham ni zong ka maipha zong ding, a nasepna vuah a daupai ni vuah zong zong ding, a daupai loh ni vuah zong zong dingin, sun taleh, zan taleh, ka paipih nadingin a cih takteh, ama mi siangthote Topan a makaih zo ding amah kiging hi mawk hi. A makaih zo ding kiging. A pai theih nadingun sunin meipi, zanin meikhuam, pillar of cloud le pillar of fire. Tua meipi le meikhuam pen bangci a niam cih leh, suna meikhuam, zana meikhuamte mite mai panin paikhia lo hi. Na lung a kham pen ni, na lung a gim pen ni, na dam loh na zawngkhal pen ni, na maban a kitah ngeungau pen ni-in ah Topa hong makaihna meipi le meikhuamte paikhia nai lo hi. Topa hong ompihna paikhia nai lo hi. Topa hong lamlahna paikhia nai lo hi. Topa hong ompih nadingte paikhia nai lo hi. Tua ahih man tuni-in ah Pasian in a mite lamlak zo hi. Lamlak zo hi. Guai, Pasian ompihna pen ngak ngeungau zong a thupitna. Tun mai nipi ah Kawl ah i pawlpi ah kha khat a nipi masa ta hunpi hong zangin nong hehpih nan ci-in ah, inn lamah ten ngen ahih ciangah tun nipi masa ta hih lai panah hunpi zang dinga gel mai in ah, tun mai nipi zong hunpi zang ding. Pawlpi a kipat tunga mi 172 tawh kipan ahi ve. Tun, tuni-a nipi ni-a a ki-ap bekbek 40 val pha-in, inn 400 le inn 40 le inn thum lian pha tu laitakin. Inn 400 le inn 40 le inn thum i cih pen khamtungah khuapi pian i cih khat khuai ziauziau ta hi. Tuzan bang biakpiakna ah ka kihel leh mi a theihsa pen tam cih takmah tam hi ta. Khamtunga khuaza khua i cihte khawng, en khuazang kikhaikhawm leng tamsa mahmah a hiang, inn 400 khua i cihte pen a khuapi ah i ciapteh pian hi ta hi. Pasian in ah hong makaih to, hong makaih to in tun kum 22 pha in, pawlpi mi 2500, 2600 bang pha in, Topa hong tonpihna teng ka hi ci tuat toh teh, suna meipi le zana meikhuam a Topa hong makaihna pen na sia sa lua ka hi. Mai nipi ciang hong hih thu mah gen sawm ka hi ve ka lungsim ah. Kum 22 sungah Topa hong makaihna pen na sia lua. Na sia lua. Kei a siapa cinna hi lo, kei takna hi lo. Topa in a pawlpi a makaihna pen kum 22 sungah na sia lua hi mai. Hih lai-ah i pawlpi, Pasian pawlpi BZCC zong kei hang zong hi lo, nang hang zong hi lo. Topa in kum 10 hong makaihna pen na sia lua. Khatvei ni-a, zani sani ni-a, zani sani ni, ai-a, tuang pai pen, Bowling Green pan pai pen. Sani ni-a Bowling Green pan hong pai pen. Ni nga ni. Lawmpai biakinn sungah gammang mawk. Hau cin a ci ei ve, a le tama siapa. Hih pau puan khempeuh amah specialist ei ci a man a veka a van khempeuh tawh hong hisak ziahziah. Hong pusuah cianga pu la pan a en, en. Pusuah cianga pai in, a pai, a ciah dia pai pen. Dailan buk a lut to le. Tete hi a pa mah a kong a kui phei. Tua le hong kik in, ka la sia. Ken hi na biakinn uh sanginnpi tawh kibang sang ka pai nading zong thei keng a gammang kei ing ci. A gammang kei teh ken a ci lo, aman gammang kei ing a ci ei ve. Bang. Amau khiang khawnga tawh kilamdang lua hi ding. Khut beng, khut beng dih dih. No na cih mawk uh a, mi kiang khawng pai inla hih bang khawng lutsuk le cin no zong koi lam nga tuan kei nute. Haksa mahmah veve inteh, a khan tam lo peuhmah hi ven. Pawlkhat khat, nunga khat pa bang biakinn sung pai ding pen, ya, teka fellowship hall a tu phi zaza mawk ahi. Bang hang? Lawmten ka lam uh. Na biakinn uh i ga le takte, a na sil a sung lut leng sang innpi bang a mun kep uh kongpi om thong lo maw ci maw. Suna meikhuam le zana meipi tawh Topan hong makaihnate hihte ahi ve leh. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Tu zawh kum 20 ding khawng ciang a nasiat dan ding pen a gen a kigen zo lo ding. A nasiat dan a gen a kigen zo lo ding. Pasian hong makaihna hong lamdang lo mahmah ding. Tu zawh kum 20, kum 30 khawng ciang ei pawl pen bel a pa ama lungdam lua kisa thu khat kigen leh khitui naptui kai kei a, i om omna pana lungdam a ko ding hi ta in, tua takte Pasian nasepna a dim hang dim ding hi ta hi. Kawlai pawlpi ah hun ka zat sima a kiging zong hi kei veng aw. Ka khitui manlang taka hong kahto den kei bang hang. Tuma kum 20 lai-a Topa hong ompih dante le tuate kilamdang lua ahih manin. Tuma kum 20 lai-ah thunget ding khat nangawn nupi thum hong pai le a tam lua hi pahpah. A praise and worship makai cih khawng zong tua khawnga Peter khai lo buang a dang om lo hi mai. A music cih khawng zong om lo, siandal in ah songbox nih hong leitohsak in a tua khawng hi mai. An tun peuh mah ahih leh pawipi a bang kikhawm pen a tul pan a tungsiah a pha mi mei den kei mawk hi ve. Topa hong makaih dante i tuatte Pasian in a lung a kim nak leh a makaih zo hi mawk hi. Ute naute, Topa hong makaihna Pasian hangin i lungdamna teci pang ni. Tutung in ah lamat la ding mi thupi thum kiteel ahi ve. Lamat la ding youth conference ah. Tua takah Sian Hoih tu ziuziu hi mawk ahi ve. Lamat la. Lamat la ding siamahte ci lon nu paipai ziuziu mawk ahi ve. Gambuppi ah khangno a 300 400 khawmpi ah ei ate Topan hong koih kha cih khawng zong meipi le meikhuam a kilatna nam khat hi mawk hi. Te khawng a thupi mahmah hi. Vanpin dam hong tum hi ziahziah. Ka gei a Sia Pau Len, "Zia kua hi a, no ate hi a," ci a, "Hi a, hi a," ka ci. Na sia sia ci. Zong meipi le meikhuam khat a kilak hi mawk. I nu Lai Siangtho dem ding ang kahto. Ka gei a tangvalte in, "Hoih ei maw, zia kuai peuhmah le," ci. Ka gei a Sia Pau Len, "Tam gen ko hia Sia Pau mei," ci ang khawl lian ve. Koi, a meipi le meikhuam nam hi mawk lo hiam? Na sia lua hi mawk. Na sia lua. Na sia lua. Suan Vungte khawng pasal a nei hanga a lung a leng lo ding sa maw, lai kikhop ka leng na ngaklah lo ding. Lai koi cikcik ka kikhawm thei tam a ci ding a ngaklah ding maw. Den mahmah zong Pa Mung tawh kio in ah, Pa Mung in, "Halai sia aw, a kha thu ahi lam a bel kikhop na ding zom vet kei in, kei bel ahi leh zingsang nai 8 pan tak nai 8 dong hi in ah, a yang ka innkuanpih teng pen tun amau live hong ngai lian ding, inn pan a TV tawh hong kikhawm lian ding amau a om lian hi," a ci. Topa hong makaihna. Nena Upa Kham Dan hong gen ve. Ya, ama zia dong va paito a yang. Tua a ziahziah dana lungsim tawldam no suak a Topa min phatna cih khawng zong a leitungah maw, mi zo Topa le leilung zongzongah i mu lo vang. Hi maw khai. Pasian hong ompih. Halleluiah. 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 Ei teng hi in ah i kimuh takteh i thupitna kitel khol loin mundang pai zeuhzeuh leng a thupi mawk ve leh. Topan hong ompih mawk ve leh a kici pan mawk ahi ve. Tua ahih man ute naute, a meipi ding, a meikhuam ding pen Topan a hun hun ah hong lakto, hong lakto, hong lakto hi mawk. Tua hi mawk. Tun i khawmpi bang, Mizo gambup a Central YMA President pa i khawmpi hong pai nuam. Mizo gambup ah University sang naupang kipawlna a president pipa zong i khawmpi ah pai ding. Mizo gama Baptist Church of Mizoram a administrative officer Pu Maruata zong hong pai ding. Tun ko Thai ciang ni nih ni takteh America gama Khalkha biakna makai teng, America gama Falam biakna makai teng, America gama ei Zomi biakna makai panin ah ZBC panin ah ko teng Indianapolis ah va kimu ding. Tua pen Mizo gama Central YMA te i lunggulhna. No unau khat, ei unau khat, bang hang no kitawngtawng ding, bang hang no kisiasia ding, bang hang no kikapkap ding. No ka, no le no bang hang no kisia laizang ding ci amau lungsim amau na sa uh. Mizo gama a Chief Minister pa bangin a mal a malin, a group a group in kei kiangah kuamah hong pai in thu gen kei un. Na vekun nong pai bek vua leh hong kimu un. A lomlom in kuamah ka kiang pai lo ding ci a lawmpan tangko ziahziah. Tua teng lawmten thei ahih ciangah tun Thai ciang ko a va kimu ding ka hi ve tua pen bang. A group pi thum, Khalkha, Falam, Zomi. Hih teng Central YMA makaipipa president pa tawh, tua tak ciangin ah Mizo gama university kipawlna sang naupang a lian pen pa tawh, tuate tua Maruata tawh, ko teng tawh va kimu ding. Pasian in ah eite hong ompihna a kilat nadingin Mizo gambup a Central YMA makai cihte hong pen a kumpite nawn a zahtak ahi ve. Tuate in eite pen itna tak tawh kimu ni ci-a hong zol ngeungeu pen thupi mahmah ahi ve. En i zol hi zenzen lo ahi ve. En i appointment i bawl zol amau kimu ding hi hang, nong pai lo phamawh hi ci-a amau hong sam. Meipi le meikhuam hi mawk hi Topa hong ompihna. Meipi le meikhuam. Topa Kha in hong ompih nak leh i nuntakna sungah Topa nasepna lamdang kilang den ding mawk hi. Halleluiah. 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 Topa in hong ompih ding a thupi hi. Topa in hong ompih kei leh Pasian ompihna ngah lo Goliath, pi kua a sang Goliath, Topa in hong ompih loh takteh a keu hi lel. Topa in hong ompih David, Topa in hong ompih nak leh a neu hangin a hing hi lel. A thupi penpen bang, Topa Kha in hong ompih ding thupi hi. Suna meipi, zana meikhuam hi mawk hi. Tua ahih man mimal kim Topa in hong ompih hen la, innkuan Topa in hong ompih kimciat ta hen. A pawlpi Topa in hong ompih kimciat ta hen. Mimal ah Topa in hong ompih kimciat ta hen. Topa in i mabanah Zomite zong Topa in hong ompih kimciat ta hen. Ama gualzawhna Topa in musak ta hen. Khut beng zenzen ni. Halleluiah, halleluiah.